Jo, goodemorjes, jieda eena. Un aula welkom hia vondoag zemorjes. Wan wie denkjen dan aun Encouragement, dan, daut well ekj sajen, daut wäm fält aul Encouragement? Un derch waut kjrie wie Encouragement? Daut sent veschiedenste Wäaj, waut wie Menschen kjennen encouragen, nich soo? Un ekj näm aun, hia sikj emma soo, Paulus es pretty good jewast at Menschen encouraging, but at the same time noch een kjlien bät noschuwen. Hee deed doa noch leicht daut väabrinjen un daut sajen: "Kjikj mol hia, dit doot see dit un jie doonen daut aul un doot daut bloos noch mea. Jie doonen aul goot, oba daut es noch emma wada Rum fa bäta doonen." Daut es woo Paul siene Räd emma es jewast, hia sikj mol soo. Un dan, wie woaren vondoag en Hebräa 13 läsen. Un doa haft hee noch mea bie es bloos Encouragement, wua hee fangt aun met een Encouragement. Un ekj docht soo, doa sent vondoag, ekj jleew, soo aus Willy sajcht, meist jieda een fält hia un doa, fält een Encouragement. Ekj jleew uk, daut doa noch mol soona es, waut sajcht: "Mie fält daut niemols." Oba doo wie noch mol wäm Moot toospräakjen? Doo wie noch mol wäm daut wiesen, daut ekj care fa die ooda soone Dinja aus daut? Doo wie noch mol wäm besieekjen? Doo wie noch mol met wäm toopkomen? Doo wie noch mol wäm rutnämen to eene Moltiet ooda soone Dinja aus daut, weet jie? Daut kjennen veschiedne Wäaj sennen. Un ekj saj uk, daut wie daut nich doonen, oba ons fält noch mol denkjen to halpen, daut daut mea, nich soo aus Paul daut emma deed. Hia en Hebräa 13, doa fangt hee aun un sajcht hee: "Keep on loving each others as brothers." Soo hee sajcht: "Doot daut wieda, doot junt, keep on." Hee sajcht nich, daut nich doonen, oba hee sajcht: "Doot junt leewen unjarenaunda soo aus Breeda." Nu, woo leewen Breeda sikj? Breeda, dee sankren noch mol een bät, nich? Jleew. But anyways, hee sajcht, sellen ons unja leewen. Oba dan sajcht hee: "Do not forget to entertain strangers. For by doing so, some people have entertained angels without knowing it." Soo daut hieet sikj een bät interessaunt. Woo kjenn wie daut vestonen? Hee sajcht, wie sellen nich vejäten, framde Menschen entoloden, met dee toop to komen. Wan hee sajcht, doa sent soone, dee haben daut jedonen, doaronda daut sent enjeworden, haben de Enjel mank sikj jehaut. Woont sent Enjel vondoag? Woont sent dee, waut wie vondoag wudden sajen, daut wia een Enjel fa mie? Ekj weet nich krakjt, waut daut meent. Ekj kaun daut nich krakjt vestonen. Oba hast mol soont daut beläft, daut du met eemol wurscht denkjen: "Na, wäa es dee Mensch jewast? Ekj haud am niemols ea jeseenen, oba met eemol haud ekj dan, dan wia ekj met dän toop un dan met eemol haud ekj dan, wua ekj aun, doa sent Dinja passieet un interessaunte Dinja sent passieet un dan met eemol, dan mott eena soo denkjen: Na, waut es nu, nich?" Un hee sajcht hia: "Do not forget to entertain strangers." Wie sellen nich doavon vejäten, framde Menschen auntonämen. Un daut es een Dinkj, daut es nich gaunz leicht. Un hee deit ons hia Moot toospräakjen, wie sellen doa nich von vejäten, soone waut doa framd sent, soone waut doa strangers sent. Oba wanea sent daut strangers? Ekj weet nich, wanea wie aule Menschen, wanea wie daut wudden nanen, daut strangers sent. Oba dan sajcht hee: "Remember those in prison." Weet jie, doa sent vondoag soo grulich väl Menschen in prison. Eena es doawäajen, eena es leiden, aundra es doawäajen sest waut, oba dee sent doa. Hee sajcht: "Denkjt doaraun." Na, wuarom sell wie doaraun denkjen? Wuarom sell wie aun dee denkjen, waut doa haben Orrajcht jedonen un dee sent in prison bennen? Ooda de näakjste, veleicht wudd wie hia kjennen sajen, dee waut in prison sent, wäajens äa Gloowen, wäajens see Christen sent. Doa sent sea, sea väl Menschen, waut doa sent in prison aul jewast. Un väle Menschen sent omjekomen, haben see doot jemoakt wäajen äa Gloowen. Un dan sajcht hee hia: "Remember those in prison as if you were their fellow prisoners." Wie sellen doa soo aun denkjen, aus wan ekj doa wudd met dee toop sennen. Daut es met wiet, nich soo? Daut es met wiet doa nenn jeloten, wan somebody in prison wudd sennen un ekj saul soo mie doa nenn loten, aus wan ekj doa toop wudd sennen met dän. And those who are mistreated as if you were Yourself were suffering. Un dee, waut doa schlajcht behaundelt woaren, wie sellen ons doa soo nenloten, soon Metlieden han met dee, soo aus wan wie selfst wudden uk metlieden. Daut es een bät deep. Weetst, wie kjennen daut. Wan doa wäa von onse Frind ooda onse, kaun sennen, wäa von ons Family sea strugglen deit, dan lot wie ons doa nen un dan doo wie metlieden un dan doo wie met dee metläwen, eefach en dee äa Situation, wua dee bennen sent. Un dan jeit daut schlajcht met dee toop, nich soo? Wan dee derch eene schwoare Tiet gonen. Un daut es, waut hee hia sajcht, waut wie sellen doonen met dee, waut doa suffering doonen, waut doa faust sent un waut doa, ekj wudd dit nanen, dee waut doa lieden doonen, wäajens see Christen sent. Hee nant daut hia nich krakjt soo doa opp, oba ekj jleew, wie denkjen jlikj jenuach aun dee, waut doa suffering doonen, wäajen äa Gloowen. Wäajen wie han daut noch nich beläft. Wie weeten jlikj, waut dee Menschen derchgonen doonen, waut doa suffering doonen, wäajens see em Gloowen sent, wäajens see Christen sent. Un doa sent vondoag, weetst, waut doa trurich es, ekj haud daut niemols jewist, daut et wudd soo doa drom nämen. Aus ekj oppwaussen deed, dan säd miene Mame, haft dee noch meistens von jerät, daut see jleeft, de dietsche Menschen, dee woaren noch mol eene Vefoljunk lieden motten. Dee woaren noch mol waut derchgonen en äa Läwen. Un na jo, daut jleew ekj uk. Oba ekj haud niemols jewist, daut de dietsche Menschen wudden äare ieejne dietsche Menschen vefoljen. Daut dee wudden soo mistreaten aus dee doonen. Un daut daut bloos, dee sufferen unja daut un bloos wäajens see Christen sent un opp eemol dan woa wie aun, dee woat omjebrocht, dee woat veschiedenste beläwen dee doawäajen. Un hia sajcht Paulus, doot metläwen met dee, soo aus wan jie eena von dee wieren. Hee deit ons dän Moot toospräakjen. Hee deit ons, un ekj well bloos ons een kjlien bät reminden, denkj wie aun soone Staut. Un wan wie aun soone Staut denkjen, waut kjenn wie doamet doonen? Wie kjennen fa dee Lied bäden. Wie kjennen Gott froagen, daut hee dee waut doa sent, daut dee woaren daut uthoolen. Mie kjemt hia eene korte Jeschicht aun von dis een Maun, hee es en prison bennen wäajen sienen Gloowen. Un dan sajcht hee, wie sellen nich bäden, daut hee doa woat rutkomen. Wie sellen bäden, daut hee woat uthoolen. Daut hee daut woat uthoolen doa bennen. Wäajen, wan hee doa bennen es, dan kaun hee mea Menschen halpen. Un daut es waut hee well un daut es waut hee deit. Soo hee well jlikj, daut hee well rutkomen, oba hee well uthoolen. Un dan interessaunt, woo Paul von irjent waut räden deit. Hia en Varsch 4, en Varsch 4, dan mol eemol dan sajcht hee, "Marriage should be honored by all men, and the marriage bed kept pure. For God will judge the adulterer and all the sexual immoral." Soo hia sajcht hee, mol eemol sajcht hee, daut daut befriedende Läwen, daut saul huach jehowen woaren, daut saul jehonored woaren. Woo doo wie honoring? Woo doo wie eena dän aundren honoring? Waut wudd wie daut dietsche Wuat finjen doavon, daut wie wudden sajen honoring dän aundren? Un doa sent veschiedne Wäaj, woo wie daut kjennen doonen. Un hee sajcht hia eefach, hee sajcht, de marriage bed, daut saul rein jehoolen. En aundre Wieed, dee waut doa befriet sent, dee sellen sikj tru sennen eena dän aundren. Oba hee deit Moot toospräakjen. Kjikj mol hia, dit es waut et schaufen deit. Weetst, wan wie de Bibel läsen, dan wundat eena eenjemol, wuarom haft hee daut poa dusent Joa trigj aul jeschräwen? Nu vondoag, nu läsen wie daut un dan woa wie aun, na, wie sent vondoag en deeselwje Problems bennen, waut dee dan jehaut haben. Na, sajen see, na, dit es nich fa ons jeschräwen, daut haft hee dan fa dee Menschen jeschräwen, waut doa haben Trubbel jehaut en de Staut. Na jo, oba wie haben vondoag deeselwje Trubbels. Daut deit fa ons krakjt biepaussen. Un hee sajcht, daut saul, even though Paul, hee wia soona, hee wudd jesajcht haben, daut es bäta, wan wie nich befrieen wudden. Hee wudd daut jesupportet haben. Oba, wan de marriage es, hee sajcht, dan sell wie daut hoolen. Wie sellen tru sennen eena dän aundren. Wie sellen honorable sennen eena dän aundren. Wäajen, wuarom? Wuarom sell wie daut doonen? Wuarom sell wie onsen Partner tru sennen? Hast du mol aun jedocht? Wäajen Trubbel. Un dan sajcht et hia, Gott woat soone Menschen es doa judgen, waut en soon Läwen es doa bie läwen doonen. Hee deit Moot toospräakjen, dan deit hee warning. Kjikj, dit es waut passieren saul un dit es waut passieren woat. Dan jeit hee wieda un dan sajcht hee, "Keep your lives free from the love of money and be content with what you have." Because God has said. Wie sellen nich Jelt jleichen. Na, dan motten wie nich een Dietscha sennen. Wie jleichen aula Jelt, nich? Maun, ekj kaun noch gaunz fein jietsich sennen. Un wie haben ver dan en Liesbeth fält doa dan, ekj wudd dan, ekj saj, jo, tight. Oba wan ekj wudd haben ver dan, du hast een Pieet un du hast een Sodel, maun, soo väl. Nu, weet jie, daut kjemt doaropp aun ons Läwen, nich soo? Daut kjemt doaropp aun. Wan ekj, jana, dee sajcht, hey, hee schauft nu aun siene tweede Million. De ieeschte haud hee nich jlikj jehaut un soo, hee schauft aun de tweede. Weet jie, wie wellen bloos mea, wie wellen bloos mea. Un dan sajcht hee, eemol sajcht Paulus, hia sajcht hee, doot mol tofräd sennen met daut, waut jie haben. Wan jie doaraun denkjen deit, daut waut wie haben, soo aus wie läwen doonen, wan jie dan hieren deit aun Menschen, woo dee suffern doonen, un daut darf nich wiet opp dise Welt wajchgonen von ons hia, dan doa sent Lied, dee haben nuscht. Dee haben eene kjliene Kot, wua eene groote Famielje bennen läwen doonen. Dee haben kjeene Baden, dee haben kjeene Meeblen. Dee haben nuscht. Un wie haben soo väl un dan noch mea, un dan noch mea. Un Paulus wist daut, daut de Trubbel wia met soone Stauten. Un wie sellen nich bloos jeltjierich sennen, wie sellen noch mol tofräd sennen met daut, waut wie haben. Wan hee sajcht hia, Gott sajcht, "Never will I leave you, never will I forsake you." Soo Gott woat emma met ons sennen. Krakjt endoont en waut fa situations wie bennen sent, aus wie oam sent, ooda aus wie suffering doonen, ooda waut emma doa es. Gott woat met ons sennen, hee woat ons nich veloten. Oba wie motten doa uk ons Poat doonen. Woat hee emma met ons sennen, wan wie woaren bloos emma jeltjierich sennen un wan wie bloos wellen niemols tofräd sennen? Wie finjen noch mol Menschen en dise Welt, dee sent niemols tofräd. Dee haben emma to wenschen. Wäajen een Dinkj ooda wäajen daut aundre Dinkj. Un aules halpt ons nich aun, un aules halpt ons nich aun. Un Paulus deed ons hia Moot toospräakjen. Kjikj mol hia. Doot mol tofräd sennen. Ekj saj nich, daut wie Ontofrädenheit haben, oba daut kjemt doaropp aun. Un wan doa wäa es, dit es waut Paulus sajen deed. Kjikj mol hia. Doot mol tofräd sennen. Soo dan sajcht hee en dän 6. Varsch, "So we say with confidence, 'The Lord is my helper. I will not be afraid. What can man do to me?'" Soo Gott es ons Halpa. Ons Jesus, dee waut fa ons jestorwen es, dee es ons Halpa. Soo, ekj darf nich Angst haben. Waut kjennen Menschen mie doonen? Waut kjennen Menschen mie doonen? Jo, dee kjennen. Dee kjennen mie aundoonen, dee kjennen mie dootmoaken. Oba daut es bloos mien Kjarpa. Dan jeit hee wieda un dan sajcht hee, "Remember your leaders." So really, really wudd et fein sennen, wan dise Varsch ooda dise Message sest wäa wudd brinjen, es eejentlich nich soo. Dan sajcht hee, "Remember your leaders who spoke the word of God to you." Doot june Leida, waut doa sent, waut doa junt lieren doonen, dee waut doa daut Wuat Gottes rutbrinjen doonen. Doot aun dee denkjen. "Remember your leaders who spoke the word of God to you." Doot doaraun denkjen, daut waut doa es rutjebrocht worden, daut Wuat von Gott. Doot doaraun denkjen, waut jie jehieet haben. Mie felt sikj väle Mol soo, wie horchen eene goode Message aun. Nu, wan wie daut aunjehorcht haben, dan sie ekj reed om de aundre aunhorchen. Dan jeit daut wieda, dan jeit daut wieda. Ekj sie bloos nieschierich om noch mea horchen, om noch mea horchen. Oba weet jie, waut doa schwoa es? Changen. Mol een Change moaken, daut es sea, sea schwoa. Un hee deed ons Moot toospräakjen, denkj doa mol aun. "Consider the outcome of their way of life and imitate their faith." Denkjt aun äa Läwen, woo daut Läwen utjekomen es, sajcht hee. Un doot dän Gloowen, waut dee jehaut haben, waut dee haben, doot dän Gloowen, doot doa aun denkjen un doot doa bennen läwen. Imitate on it. Emma wada, emma wada. Woo es daut utjekomen? Woo wie doaraun denkjen? Woo haft daut jeschauft? Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Es daut nich een Moot, kjenn wie sajen, daut Jesus Christus es deselwja vondoag, jistren un emma, woat emma bliewen, daut es emma daut selwje. Aul daut aundre, daut weet wie, waut daut changen deit. Aules changed. Opp de Welt Dinja, dee changen, un wie Menschen, wie changen, un aules changed. Oba Jesus Christus, hee deit nich changen. Un ekj hab dit aundre Varsch, ekj hab aunnämen as a warning, as a encouragement, soo aus wie daut dan nämen kjennen, well. Sajcht daut, "Do not be carried away by all kinds of strange teachings." Wie sellen ons nich loten von aulahaunt interessaunte Teachings, waut doa sent, aule interessaunte Lieren, waut doa vondoag rom sent en dise Welt. Wie sellen ons nich loten metnämen met daut un ons loten wajchjoagen met daut, wajchdroagen met daut. Wan daut es doa. Es daut nich interessaunt, daut Paulus daut aul een poa Joa trigj, jo, een poa Joa trigj jewist haft, waut wie vondoag wudden beläwen? Pausst opp, no aul daut Nieet, waut doa es. Woo weet wie daut? Aus daut waut es, waut doa waut, waut es doa hinja, nich? Waut es de catch, woat noch mol jesajcht? Stemt daut met waut daut Wuat sajen deit, waut doa jelieet woat? Stemt daut met de Bibel, waut doa jelieet woat? Pausst opp, sajcht hee. It is good for our hearts to be strengthened by grace. Hee sajcht, daut es goot, wan onse Hoaten jestoakjt woaren derch de Jnod, waut doa es. Nich, not by ceremonial foods. Nich bie aul dee, dee hauden soo väl interessauntet Äten, waut dee hauden, un de Wajch, woo dee daut reed moaken deeden, un dan sajcht hee, "Which are of no value of those who eat them." Hee sajcht, daut halpt junt nuscht, wan jie soon Äten es daut äten doonen, waut doa soon, waut emma daut aules, waut doa unja komen deit. Oba hee sajcht, daut es goot, wan wie jestoakjt woaren derch de Jnod, nich derch daut Äten, waut wie äten doonen. Dan sajcht hee, es dit en dän 10. Varsch, sajcht hee, "We have an altar from which those who minister at the tabernacle have no right to eat." Hee sajcht, wie haben de Tabernacle, daut es eene Städ jewast, bät es een Zelt, bät es een Tent, waut see jehaut haben, bät een Tempel, waut emma see daut aun, jenant haben, hia nanen see daut een Tabernacle. Un hee sajcht, daut es een Altar, un doa sent dee, waut doa schaufen doonen, dee haben nich mol Rajcht doavon to äten, von daut Äten, waut see doa haben. Dan sajcht hee, hia es dit. Sajcht hee, dan jeit hee wieda, dan sajcht hee, en dän 11. Varsch sajcht hee, "The high priest carries blood of animals into the most holy place as a sin offering, but the bodies of the burned are burned outside of the camp." Soo dan sajcht hee, wie haben een Huagepriesta. Hee sajcht, hee nemt daut Bloot von dän Opfa, von de Tieren, waut see schlachten doonen. Daut Bloot nemt hee, dan jeit hee en daut Aulaheilichste nenn, dan deit hee daut doa opfren fa de Sind. Oba waut passieet met daut Fleesch? Sajcht hee, daut woat jenomen, daut woat rutjedroagen, daut woat butakaunt von de Camp. Doa woat daut vebrent. Kjenn daut Fleesch nich mol brucken. Wiels soone von dee Jedanken wieren, soone von dee Ideas wieren doa. Un Paulus deit woarnen fa soone Dinja staut. Daut es nich, waut daut jehieren deit. Daut es nich, waut daut schaufen deit. Oba dee hauden daut dan to dee Tiet soo staut. Oba dan jeit hee wieda. Wuarom deeden dee dit, daut Fleesch nämen un daut butakaunt dän Camp, butakaunt dän Tempel, butakaunt de Staut, kjenn wie sajen, wuarom must daut doa vebrent? Wiels daut wia onrein. Daut wia onrein. Dan horcht mol, waut hee daut vejlikjen deit. Dan sajcht hee en dän 12. Varsch, "And so Jesus also suffered outside the city gate to make the people holy through his own blood." Hia wia Jesus, nu jeit hee doa nenn, waut passieren deed met Jesus. Sajcht hee, Jesus, hee must butakaunt. Wua wort Jesus jekjriezicht? Butakaunt de Staut. Am wort nich enne Staut jekjriezicht, am wort butakaunt de Staut, doa wort am jekjriezicht, opp een Boajch, daut aule Menschen daut kunnen seenen, daut wia de jratste Schaund, waut doa passieren kunn, dän Doot, waut Jesus entjäajen gonen deed. Dee deed hee daut doa rutbrinjen, sajcht hee. And so Jesus also suffered outside the city gate to make the people holy through his own blood. Hee deed suffering, oba daut wia butakaunt de Staut. Doa deed hee suffering met sien eejnet Bloot rutjäwen, toom daut du un ekj, daut wie kunnen heilich sennen, sajcht et hia. Dan sajcht hee hia en dän 13. Varsch: "Let us then go to him outside the camp, bearing the disgrace he bore." Soo nu sajcht hee, wan Jesus must jenomen, hee wia onrein. Hee wia onrein mank de Menschen. Dan wort am jenomen, dan wort am butakaunt de Staut, dan wort am doa jekjriezicht. Nu sajcht hee hia, well wie uk butakaunt de Staut gonen, dan well wie met am toop daut dulden, daut droagen, daut derchgonen, ooda daut, un onse Jedanken Metlieden haben met daut, waut hee derchgonen deed. Dan sajcht hee en dän 14. Varsch, sajcht hee: "For here we do not have an enduring city." Wie haben hia nich eene bliewende Staut. Hee haft hia irjent waut toopjenomen, irjent waut daut hee nenflajcht. Un hee deed ons Moot toospräakjen, wua wie aun denkjen sellen un woo Dinja jewast sent. Wan hee sajcht: "For here we do not have an enduring city, but we are looking for the city that is to come." Weet jie, daut es eene Froag. Kjikj ekj wieda wajch no de Staut, waut ons vesproaken es, soo aus hee hia sajcht, city? Kjikj ekj wieda wajch no daut, waut mie vesproaken es, waut ons, mie un die vesproaken es, derch daut Jesus Christus butakaunt Jerusalem, ooda waut emma daut aula jenant woat, wua see am kjriezjen deeden opp Golgatha, doa wie, derch daut deed hee daut vollbrinjen, daut ekj un du kjennen eemol bat doa komen, daut wie kjennen sajen: "Ekj sie eena von dee, ekj kjikj wieda wajch no dee Staut, waut mie vesproaken es, waut doa komen deit." Wan hia, wua wie vondoag sent, wie kjennen sajen, daut es nich de Staut, daut es nich ons vesproaken, daut wie hia bliewen woaren. Daut hab wie aul jeseenen, wie haben daut metjeläft. Aule Dach un aule Dach, hia wie daut un seenen daut, daut Menschen, dee bliewen hia nich opp dise Welt. Un du un ekj uk nich. Oba de Froag es, frei ekj mie too de Staut, waut doa aunkomen es, waut mie vesproaken es? 15. Varsch: "Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that confess his name." Soo well wie äwa un äwa, wada un wada, well wie Frucht loten rutkomen ut onse Leppen. Met waut? Met Jesus Christus rutbrinjen, am rutsajen to de Menschen, wäa hee es un waut hee jedonen haft. Daut es een Sacrifice fa Gott. Daut jleicht Gott to hieren, soont es daut. Wan sien Sän woat rutjebrocht un am woat oppjehowen un am woat vekjindicht mank de Menschen. And do not forget to do good and to share with others. Daut wie noch mol vejäten Goodet to doonen. Hee sajcht, doot nich vejäten Goodet to doonen. And share with others, met aundre metdeelen, for which such sacrifice God is pleased. Wan wie Goodet doonen, wiels dit haft nich to doonen met onse Seelichkjeit vedeenen. Dit haft nich met daut wie ons daut vedeenen woaren, dee Staut, waut ons es vesproaken worden. Nä, dit haft met to doonen met God pleasing, met am een Sacrifice jäwen. Daut es waut hee jleichen deit, wan wie daut woaren, wan wie woaren Goodet doonen. Mott wie Goodet doonen, toom hee ons dolla woat jleichen? Daut es nich waut daut sajen deit. Hee jleicht ons aulemols. Oba hee well han, wie sellen Goodet doonen un wie sellen daut rutbrinjen, waut sien Sän es. Dan sajcht hee hia: "Obey your leaders and submit to their authority." Wie sellen to de Leida, waut doa sent. Wie sellen dee unjadonen sennen un dee authority, waut dee han. They keep watch over you as men who must give an account. Daut es een bät een grootet Dinkj, nich? Daut de Leida, waut doa äwa Menschen sent, waut doa oppaussen doonen no dee. Hee sajcht hia eefach, hee sajcht, dee woaren schuldich sennen Räakjenschoft auftojäwen aun dee. Daut es een bät groot, nich? Oba hee sajcht, doot june Leida, doot dee unjadon sennen. Obey them so that their work will be a joy. Doot dee unjadon sennen, daut dee, waut doa leiden doonen, daut dee äare Oabeit woat leicht sennen un daut daut nich woat een burden sennen, daut daut nich woat een must sennen, daut daut nich woat sennen, nu mott ekj aul wada. Oba daut woat een Freiden sennen, not a burden, for that would be of no advantage to you. Wan daut wudd die nuscht Goodet doonen, wan du wurscht eene Schwierichkjeit aunreeden, ooda wan du wurscht schwoa sennen to dee, waut doa leiden doonen. Hee sajcht gaunz kloa, daut wudd die nuscht Goodet doonen, daut wudd die nuscht halpen. Dan sajcht Paul, sajcht hee, pray for us. Pray for us. Wan ekj aun Paul sien Läwen denkjen doo, wan ekj aun denkjen doo, wäa hee wia, ieeschtlich mol wia hee een Vefolja, hee deed Menschen ombrinjen, waut doa Christen wieren. Un dan lota, wiels hee ieescht omjewungen wia, wiels hee ieescht Gott bejäajent haud un hee omjewungen wia, dan haft hee soo väl jeschauft. Oba dan met eemol, dan kjemt hee bat doa, daut even hee sajcht, bät fa ons. Fa waut deist bäden, wan du bäden deist fa wäm? Weetst du dän siene Situation, woo dän daut jeit? Un hia haundelt sikj daut dolla om, soo aus ekj daut vestonen doo, om dee, waut doa leiden doonen. Dan sajcht hee bloos noch wieda, sajcht hee, we are sure that we have a clear conscience and desire to live honorable in every way. Hee sajcht nich, daut see äare conscience, äare Jedanken, äa Jewessen, daut dee nich kloa es. Hee sajcht, dit es gaunz kloa, dit es gaunz rein. Oba hee sajcht, see läwen, hee vesieekjt soo to läwen, daut et honorable es. Daut et schaufen deit. Un jieda Wajch, waut hee läwen deit, deit hee proowen rajcht to läwen. In every way. Soo Paul, hee deed sien gaunz Bastet. Oba hee sajcht, doot bäden fa ons. Daut see woaren kjennen staunthaft bliewen, wudd ekj sajen. Dan sajcht hee hia en dän 19. Varsch, I particularly urge you to pray so that I may be restored to you soon. Hee haud een Velangen, wada met an toop to komen. Hee haud een Velangen, wada met de Grupp toop to komen. Dan sajcht hee, doot bäden fa mie, gaunz besonda, daut ekj boolt wada woa kjennen mank junt sennen. Hee haud een Velangen, met de Menschen toop to komen. Dan sajcht hee, may the God of peace, who through the blood of eternal covenant brought back from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep. Mucht de Fräd mank junt sennen, sajcht hee. Derch daut Bloot von daut eternal covenant, daut covenant, waut Gott jäwen deed, wiels hee sienen Sän jäwen deed, dan wia daut, daut wia een covenant, waut hee jäwen deed, sien Sän, dee wudd stoawen. Un waut passieed derch daut? Nu sajcht hee, daut derch dän haft, daut hee haft sienen Sän trigjjebrocht vom Doot. De groota Shepherd fa de Sheep. Hee nant Jesus Christus hia de groota Shepherd fa de Schop. Hee sajcht, dee Fräd wensch ekj junt, daut jie dän Fräd wudden haben, derch daut, waut passieet es. Equip you with everything good for doing his will. And may the work in us what is pleasing to him through Jesus Christ, to whom the glory forever and ever. Amen. Equip you with everything good for doing his will. Hee wenscht aulem daut Aulabaste. Daut wie wudden equipped sennen. Waut meent equipped sennen? Daut wie wudden aules haben, waut ons fälen deit. Sea feine Varschen, waut wie kjennen, soo aus Paulus dan haft. Hee deit Moot toospräakjen un doa hinjaraun deit hee noschiewen. Jie doonen goot, oba doot noch een bät bäta. Jie kjennen noch een bät bäta doonen. Jie doonen goot met daut, waut jie doonen, oba jie kjennen noch een bät bäta doonen. Un dee Wajch haud hee, om de Menschen Moot to spräakjen. Doot mol aun denkjen, wäa hee wia, wua hee wia. Meist aule Breew, waut hee jeschräwen haft, haft hee jeschräwen, aus hee en prison wia. Un dan sajcht hee, doot metlieden met dee, waut en prison sent. Oba hee sajcht, Gott, ekj sie hia en prison, hee haft doavon jeschräwen. Oba hee sajcht, Gott, ekj mott hia nich soo sea lieden, un mie jeit hia nich soo schlajcht, mie haben see hia nu faust, un mie haben see nu meist doot jekjilt, un ekj hab Wee doa un dit un daut un jant. Doa rät hee nich von. Oba hee sajcht, doot denkjen aun dee, un doot soo wajch aun denkjen, aus wan jie met dee met wieren un uk met dee metlieden doonen. Mank aul daut haft hee Moot tojesproaken un Moot tojesproaken. Un hee wist daut, daut de Menschen en Trubbel wieren. Hee wist, daut de Menschen Trubbel hauden en äa Läwen. Hee wist, daut dee Trubbel hauden met unjadon sennen eena dän aundren un tru sennen eena dän aundren. Daut es hee jewast. Hee wist daut. Un hee wia en prison un dan schrift hee de Breew. Un dan schrift hee, doot dit un doot daut nich, wäajen dit woat nich schaufen un dit woat nich utkomen. Un dit es jäajen Gott un soo wieda. Soo nu vondoag, nu läsen du un ekj daut un hieren daut. Soo waut nu? Sie ekj okay? Hab ekj aules, waut daut brucken deit? Frei ekj mie toom de Staut, waut doa komen deit? Waut ons vesproaken es? Frei ekj mie doatoo? Weetst du, doa sent soo väl Dinja, aus daut, waut eena dan, soo aus hee daut hia aula met soo derchenaunda haft oppjeschräwen, un dan, wan wie daut, soo aus daut derchgonen doonen, dan met eemol dan fangt eenem sien Vestaunt aun to spinnen, nich soo? Es doa irjent waut em Läwen, waut ekj kaun changen, ooda ekj emma wada, ekj saj, wan doa Warnings woaren rutjedonen un woat Moot tojesproaken un aul soone Sachen. Menschen, dee vesieekjen, oba mol opp iernst daut to doonen, mol opp iernst mol een Change moaken, mol omdreien un mol gaunz aundret Läwen haben, weetst du, daut es schwoa. Wie haben Frind en de Staut, waut derch ons daut derchgonen, waut en ons daut bennen sent. Waut en Enj es daut schwoa. Un hia hab wie de Varschen, wua hee gaunz kloa sajen deit: Gott woat emma met ons sennen. Hee woat ons niemols veloten. Krakjt endoont en waut fa eene Situation wie bennen sent. Soo well wie dee Dinja, waut wie sellen aunnämen, dee Dinja, waut wie sellen changen en ons Läwen, well wie dee mol changen. Well mol seenen, woo daut dan woat gonen. Kaun ekj daut auleen? No, ekj kaun daut nich auleen. Ekj auleen, ekj kaun daut nich. Veleicht woa ekj motten mien Partner eemol sajen: Hey, ekj hab Dinja en mien Läwen, ekj hab et schwoa met. Ekj hab et schwoa met. Mie fält Help. Veleicht woat daut, sent daut brucken. Un ekj guarantee die, daut woat die Krauft jäwen. Ekj hab kjeen Twiewel aun. Daut woat die Krauft jäwen, om Dinja em Läwen leichta moaken. Soo well wie de Lia, waut doa es en de Bibel, well wie dee aunnämen. Well wie oppaussen, waut wie aunnämen doonen, well wie oppaussen, waut fa eene Lia wie aunnämen doonen. Aus daut ut de Bibel es, ooda aus daut bloos von de Menschen komen deit. Wan wie weeten, doa sent vondoag väle Menschen, dee wellen han, un saul hinjaraun jerant woaren, dee wellen huach jehowen woaren. Nu, daut es nich, waut hee hia sajcht, daut wie dee sellen huach häwen fa waut dee doonen. Wie bäden fa dee. Un unjadon sennen fa daut, waut doa rajcht es un soo wieda. Na jo, un dan wudd ekj bloos emma bloos wieda vetalen kjennen. Oba wie woaren Schluss moaken. Un well wie bloos doaraun denkjen, daut wie sent en eene Welt bennen, wua wie nich een Tus han. Es daut nich schod? Wan wie doaraun denkjen, dan, soo goot aus daut jeit, soo goot aus wie et han, un dan, daut daut ons Vesproaken es, daut daut nich ons Tus es. Daut jeft mie Jedanken, nich? Daut dit nich ons Tus es. Wie han je doch gaunz kloa, daut wie tus sent, nich? Wan wie no Hus foaren, dan woa wie no Hus foaren. Daut es bloos eene korte Tiet. Daut es bloos fa eene korte Tiet. Dan es daut Tus derch. Un dan saj wie, waut doa. Kjikj ekj no daut, waut mie vesproaken es. Ons saul et eene Freid jäwen, no daut to kjikjen, waut doa aum komen es. Daut es doch soone Freid, wan et Wienachten jäwen deit, nich? Ekj well noch een Mess, daut wia Wienachten, dan, nä, Klus es nich mea, ekj saj mau, wia dee, oba dee es kaputt jeworden met aules. Nu kjenn wie ons freien. Dit es dan, waut doa woarhauftich es. Dit es ons Vesproaken, dit es dan, waut doa opp Iernst es. Soo, wie woaren ons doatoo freien, daut dit nich eene Städ es, wua wie bliewen woaren, oba wie haben eene Städ, waut doa komen woat, doa woa wie bliewen. Woa wie oppstonen. Schlussjebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa disen Breef noch wada, waut wie haben jeläst, wua Paul haft jeschräwen. Un woo wie daut kjennen aula trajchtfinjen en ons Läwen. Daut wie kjennen dee Dinja aunwanden, wua hee ons Moot toospräakjen deit. Daut wie dee Dinja kjennen changen, waut doa fält to changen. Daut wie dee Dinja woaren nämen un en ons Läwen aunwanden. Een Dinkj opp eemol, nich aules toojlikj, oba een Dinkj opp eemol. Jeff ons Krauft doatoo. Lord, ekj bäd vondoag gaunz besonda fa dee, waut doa lieden doonen. Dee, waut doa suffering doonen. Dee, waut doa en prison sent, aul väle Joaren jewast, veleicht niemols woaren rutkomen en äa Läwen. But Lord, daut see woaren wieda wajch kjikjen no dee Staut, waut du vesproaken hast, waut doa komen woat. Ekj bäd vondoag fa dee, waut doa krank sent, waut doa unja lieden doonen. Ekj bäd fa de Doktasch, waut doa mank schaufen doonen, daut see kjennen met rajchte decisions omgonen. But wie weeten emma wada, daut du best dee, waut doa äwa aules es. Du best dee, waut doa heelen deit. Du best dee, waut doa jäwen deit, un du best dee, waut doa nämen deit. But Lord, help ons, daut wie woaren aun denkjen, daut dise Städ, wua wie sent vondoag, wie hia nich bliewen woaren. Oba daut es een Dinkj, waut wie motten secha moaken, daut wie woaren ons freien to dee Städ, waut doa komen es. Daut aules woat rajcht sennen. Un daut wie woaren reed sennen doatoo. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut es rutjekomen, muchst du jieda eena säajnen un ons wada een gooden Dach jäwen. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Pastor. Mie deed, Diedrich deed aul sea von räden, oba Varsch 14 wia bie mie besonda. Wie motten aun denkjen, daut dit nich ons Hus es. Soo, soo väl Dinja sent gonen aun vondoag dän Dach, waut doa kaun schwoa sennen un veschiedenste Dinja. Oba ekj jleew, wie sent väl too leicht tofräd met onse Städ hia. Soo, wie motten wieda wajch kjikjen no de Staut, waut doa komen deit, no daut Hus, waut wie woaren haben, waut doa komen deit, wan Jesus woat wada komen. Ekj jleew, daut woat boolt sennen. Soo, daut es waut de encouragement fa mie wia vondoag. Daut doa kjemt soo väl Bätret fa ons. Un during this time, waut wie hia opp de Ieed sent, Gott woat ons nie nich veloten. Dee es emma met ons. So, thank you, Chito. Pastor Diedrich, sull ekj sajen. Een Dinkj, waut ekj well metdeelen, wie freien ons toom wada Men's Camping haben dit Joa. Daut woat de 17. bat de 19. sennen, disen Moonat. Un soo daut es Men's Camping met Mana, Dads un june Junges toop, wan jie Junges haben. Oba daut es Men's Camping, wie doonen daut jieda Joa jeweenlich un wie woaren daut hia bie Pat Mays haben wada. Soo, wie woaren en ons Grupp sennen un Link schekjen, wua jie kjennen oppsennen fa daut, wan jie interessieet sent. Soo, daut woat 25 Dolla Mensch sennen un dan, wan jie nich en de Grupp sent, hia, wan jie wellen dis Grupp joinen, doa woa wie Information nenschekjen. Un soo dan kjenn jie up to date sennen aun daut un oppsennen doafäa. Ooda jie kjennen daut Jake Penner sajen, wan jie nich en de Grupp sent ooda waut emma. Soo, wan jie daut interessieet, Jake Penner, dee deit daut aunreeden. Goot, wensch junt eene goode Wäakj.